Audio Jungle. Mpeyna neihla, Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kumna kakum kaganv heikumhmei tuang gaymei laa towmei samei hei, Ravguangc rui nuhloumei tuang hamh bam khwan e tei thu aniu program azuh daihna, kamung azuh daihna laeng pat bam tei sini, ma fail sw tuang guang tang mak tuang rana e. Kummei sw tiki sei 16 tangmei tuang Zeliangrong United Front tuang Raising Day tuang tingmik hei, tingmik neihmei gaymei tiiloumei le kazauh khatni area agaeng khou lungcna bammei tuang nzianmei, chana puna swmei, ruprian champan chamgay swmei, azuh ruina thiam thau kazanc patna ngam mak khe. Organisation tuang level khou ruina gangmei ni nai the, or hamhmei thei charai swna gangmei ni nai the. Kumbei ganv khou khou kadai swna Khoupum Area Village Authority Council ruina initiative laalou khatni khou tei luh phuam nai, Students Union, ZSUKA ni nai, mi guay tw ruina part laa suina ma laaloumei le kazauhna kaniw ruina kha nuhmei tuang azuh khalou tei puzaeng rui sei zam program hei ma successful sw tuang e twmei tuang lat bam ni kaniw ta ai thuanc kulou ni nai. Kalam thu mi tuang arrangement swmei tuang ganv khou mpeyna khang physical involvement azuh nai kane, material involvement azuh nai kane, gari tiipatlou makmei, gari association ruina gari 50, 60 kumna camper hei kumna tiilou. Kumna JCB association ruina ma kage naimei parking kasiamhmei khou tabui tabui khou guay hei kumna help swlou ta bammei guay hei kati kaman tii dat mak khe. Zaat khang de tu tuang kunai tei thu aniu talou zimei khou talou ni ding the twna guang talou the. Tumei zangmei gang kasiamhna bammei guay namna guay rui sian gang swlou tuang ding the. Mei ru khou official invitation swna kawlou mak bam kan sini thu, Nungba area khou ruina, hamhmei thei Noney area khou ruina, Taiphay Lungdong khou ruina, hamhmei thei Dolang circle, circle swna ma sa ra khou, ma Loktak project area khou ruina gangmei, hamhmei thei Longsai Tubung tuang range khou rui kaimei, hamhmei thei taw Nungnang circle khou ruina, maansei hei aniu tuang expectation paeng khou kumna guangloumei tei howna mpeyna khang meic lung pianmei, Ravguangc ta thuanc kumei samei hei meic guayna hu kumna ndauhlou nimei tuang e. Hei zaeng khou ruina asei tuang gang bammei tuang crowd ruina spread sw tanmei message paan ruina suai mana kandih kabam azuh khou ni kumna chu tang makmei guay ni chu tang, kumna media tuang through asei CK Local tuang through khou ruina ni kumna cham sei Zeliangrong United Front tuang Raising Day tuang pary guay hei kumna dinc kadai tat puni the twmei tuang mei tuang lwm gaymei the. Mi khou hei ai thuanc kulou ni e. Maansei azuh gangna bammei guay thiam thau kaguayna ta zanc katana sa ngam mak bam kan sini, gangna bammei mathiuna guay ta kumna media tuang khuthaeng khou ruina thuanc ku e. Asei meic guayna ruina cooperation tiilou kum, athuan ni, daw ni, kun ana ni tiilou dat pui ti thu, suai mana aniu tuang political goal hei asan makmei lungc khou achieve sw puni de, success sw puni de twmei tuang hei lwm gay daihmei nai the. Hei zaeng khou ruina sei kum, Khoupum khou sw kum, kunna thu Lungmei khou bam nuh e, Noney district headquarter khou bampu or Tamenglong headquarter bampu sw khang twmei tuang puat hei government tuang ZUF tuang tam e twmei tuang lat bam hei meic guayna khou media tuang through khou kumna tithayloumei tuang e. Satowlou dat nimei akhat ruina sei Zeliangrong United Front twmei hei tan hakmei tuang phuam ramh mak ge. Ravguangc ruina nuhlou pui thei thu aniu Zeliangrongmei tuang political movement hei settlement phungc guanglou ngam puni cho twmei tuang tammei tuang bangc khou ryanra pu nungai pu twna aniu khaeng na kumna taanc ta bam tuang de. Hei zaeng khou ruina sei hei Zeliangrong United Front twpui ganv khou staff azuh nai, mi guay ruina kaimei kumei mobilize sw lana sei hei aniu Zeliangrongmei tuang kun kuay kabam kathuicna khou mobilize swna ni tat bam e. Hei le kazauhna Zeliangrong Tiger Force twna rihmei guay tuang wings ni nai. Mi niw guay ni mpeyna khang kat patna operation tatmei khou thay mak ge. Zeliangrongmei tuang ramkan azuh khou kumna tat lana external force ruina peng kazaeng thu rui gangmei tuang rih phian ruina aniu tuang kandih khou gang lana ning swmei ta thu aniu nuh mak ge. Defence sw nina de twmei tuang luan khou defensive measures de aniu taw sw bammei. Kasi, yes, defensive measures de. Offensive swmei tuang tat lana ganv khat tuang camp lai ta ni hei, namei thei kum ni hei twmei tuang puat khou aniu galau guay ni rihmei guay ni tat bam mak ge. Aniu ryanrana kumna tatna bam e, meic guayna tuang khaloumei ta aniu zaucna phaengna bam tuang de. Aniu pupouc guay, puinei guay, phuamling ruina, or hamhmei thei prayer cell ruina aniu ta kalumloumei twmei tei the aniu kahawmei. Sei Tamenglong khou ni bam kan do, Noney khou ni bam kan do, Khoupum Lungba ni bam kan do, Jiri side bam kan do, or hamhmei thei Assam, Nagaland khou ni katuang katuang kalum kai naimei sin the, katuang katuang prayer cell naimei the, tingzin pum kazat khang rui kalum bammei tuang, hamhmei thei kazat na khang rui kalumna bammei tuang, azuh kalum phuam guay khou tei aniu ruina request sw e, nangniw tuang ravsuai paan ruina Zeliangrongmei tuang political movement hei zayna settle sw khou sa ti thu nangniw tuang kalumloumei tuang ravsuai twmei guayna machunna khwan bam e twmei meic guayna bam khou tithayloumei tuang e.